sağlıklı beslenme ve zayıflama bizim hani olmazsa olmaz vereceğimiz eğitimlerin başında geliyor. Ama işte bizim esas yapmamız gereken diyetisyenler olarak hastalıklarda beslenmeyi yönetebilmek. Benim de en çok tecrübemin olduğu ve toplumun da en çok savaştığı konulardan biri diyabet. Ve benim tip 1 diyabetli bir oğlum var. Kendisiyle de bu konuda çok fazla tecrübe yaşıyoruz. Ve tip 1 diyabette veya tip 2 diyabette, prediyabette beslenme çok büyük önem kazanıyor. Karbonhidrat sayımı, o karbonhidratların glisemik indeksleri, öğünlere yayılımı, ondan sonra neyle neyi birlikte yiyebilirsiniz, hangi zaman yiyebilirsiniz, bunları öğrendikten sonra aslında diyabetli o kadar özgür ki beslenmesinde. Prediyabet aşamasındaysa eğer danışan, evet o zaman geri döndürülebilir vaziyette oluyor. Hekim artı beslenme uzmanıyla beraber, doğru beslenmeyle beraber tip 2 diyabete ilerlemeden geri döndürülebiliyor. Tip 2 diyabetli hastalarda yine hekim kontrolünde artı diyetisyen eşliğinde sağlıklı bir beslenme programıyla kan şekerinin daha regüle gitmesini sağlayabiliyoruz. İlaç kullanımları bile azalabiliyor, hekimlerimiz bunları gözlemliyor. Doğru beslenmediğimiz zaman diyabette sinir sistemimizde, kalp damar sağlığımızda, göz sağlığımızda, böbrek sağlığımızda bozulmalara neden oluyor maalesef. Ayak sağlığımızda aynı zamanda. Bunların önüne geçebilmek için de sağlıklı beslenmemiz, kan şekerimizi regüle götürmemiz gerekiyor. Yani sadece yapmamız gereken bu. Eğer bunu yapabilirsek bu saydığım risklerden korunmuş oluyoruz. Aslına bakarsanız tip 1 diyabetli çocuğun ailesinde bu bilinç tabii ki tüm ailede olmuyor. Yani her ailede olmuyor daha doğrusu. Çünkü tip 1 diyabette beslenmede olmazsa olmaz, ailenin öğrenmesi gereken en önemli unsur karbonhidrat sayımı. Bir kere ona karbonhidrat nedir? İnsülin nedir? Neden kan şekeri ölçmeliyiz? Ne zaman ölçmeliyiz? Açlık kan şekerimiz ne olmalı? Tokluk kan şekerimiz ne olmalı? Çünkü onların arasındaki fark bizim doğru insülin kullanıp kullanmadığımızı, doğru karbonhidrat sayımı yapıp yapmadığımızı gösteriyor bize. Glisemik indeks nedir? Glisemik yük nedir? İşte neyle neyi birlikte verirsem kan şekerini daha regüle götürebilirim. Bunları öğretiyoruz ailelere ki çocuklarımız daha özgür beslenebilsinler. Benim çocuğum çikolata bile yiyebiliyor, dondurma bile yiyebiliyor ama o glisemik indeksi yüksek bir besini verirken ben nelere dikkat etmem gerektiğini biliyorum. Tıpkı benim çocuğum gibi diğer tip 1 diyabetli çocukların da özgürlüğünü sağlayabilmek adına bu eğitimi ailelere veriyoruz. Yasaklar listesi vermiyoruz. Aslında serbestler listesi veriyoruz. Bir özgürlük listesi veriyoruz onlara. Değişim listeleri veriyoruz. Bu değişim listeleri yediği besinlerdeki karbonhidrat miktarlarını söylüyor. Ben ona kalkıp da bugün işte bir dilim ekmek, bir bardak süt, bir meyve yiyeceksin bu öğünde diye söylemiyorum sadece. Ben bunun karşılığında neyle değiştirebilirsin? O özgürlük alanını tanımış oluyorum veya diyorum ki ona ana öğününde 60 gram karbonhidrat, ara öğününde 15 gram karbonhidrat olacak şekilde seçimlerini yapmalısın. Seçimini yaparken işte 60 gram karbonhidratın 15 gramı glisemik indeksi biraz daha yüksek olabilir ama diğer 45 gramı glisemik indeksi daha düşük olsun diye öneride bulunuyorum. Yoksa motamot uyacağı bir listeyi ömür boyu uygulaması hele de bir çocuk için çok zor. Glukoz, vücudumuzun temel enerji kaynağı olan karbonhidratların yapı taşıdır biliyorsunuz. Ve bu glukozun da hücrelerimizde enerji için kullanılabilmesine yardımcı olan insülin hormonudur. Dışarıdan insülin vererek tip 1 diyabetlerin kan şekerini regüle ederiz. Ve burada da önemli nokta dışarıdan aldığımız karbonhidratla dışarıdan enjekte ettiğimiz insülinin aynı zamanda ve yeterli miktarda karşılaşmasıdır. Şimdi karbonhidrat dediğimiz şey nedir? İşte ekmekte bulunur, meyvede bulunur, sebzede bulunur, çikolatada bulunur, şekerde bulunur,
Sütte bulunur, yoğurtta bulunur. Aslında yediğimiz, içtiğimiz birçok şeyin içerisinde karbonhidrat var. Çünkü vücudumuzun aslında en büyük ihtiyaçlarından biri karbonhidrat, enerji kaynağı olarak. Tip 1 diyabette lif tüketimi aslında çok büyük önem kazanıyor. Lif dediğimiz şey midemizde trafik oluşturur. Glisemik indeksi yüksek bir besin alsak bile o trafiğe takılır. Glisemik indeksi yüksek besin ve bağırsaklarımıza emilmek için daha geç ulaşır. Bu da glisemik indeksi düşecek demek olur. Amacımız kişiye özgürlük kazandırmak. Özgürlük nasıl kazanılır? Bilgiyle. Kişiye ben bu bilgileri aktarıyorum. O sentezleyerek, deneyip yanılarak ve bu deneme yanılma süresi içerisinde de her türlü bana ulaşmasını sağlayarak, kendini güvende hissetmesini sağlayarak ona balık tutmayı öğretiyoruz. Artık kendi kendine ne yediğinde şekerinin nasıl gittiğini. Çünkü evet biz eğitimlerle karbonhidrat sayımı öğretiyoruz. İşte insülin dozlarına göre karbonhidrat vermeye çalışıyoruz ama işte büyüme döneminin hızlı olduğu bir dönemde çocuklar maalesef tip 1 diyabet tanısı alıyor veya bebeklikte ve hormonlarımız her yaşta farklı dozlarda salgılanıyor biliyorsunuz. Büyüme hormonuyla insülin hormonu birbirine zıt hormonlar. Büyüme hormonunun çok yüksek tavan olduğu ergenlik döneminde mesela bazı saatlerde bu büyüme hormonuyla insülin hormonu çakışıyor ve doğru dozda insülin yapılıyor olmasına rağmen karbonhidrata yetmiyor. Çünkü kullanılamıyor büyüme hormonu nedeniyle. Diyabette beslenirken mutlaka bir uzmandan öncelikle bir eğitim almanızı, hayatınızın bundan sonraki zamanlarını da bu aldığınız eğitim sayesinde sağlıklı beslenerek geçirmenizi tavsiye ederim. Sağlıklı günler diliyorum herkese.